Beribi çağlanı tıgarbastan süyühe halgın bölümünün tula tığa haistuatı ministerstvetin üneyge, milyaratsığa, onna materialine, tekniçiske haççıgı departament halayatçıda Vyacheslav Gavrilyev brifinin istergiterin arabıdı. Республика менен Орсай булан 404-дөн 100 тыгынча тонна бүтөн бүгүнгө 315 тыгынча тоннаны кайсылар бөлүмүнө аттылар. Олар да авон сетти бирген. Бул үлгүнү кете таңдан көрдөк теңге хевит. Ону кудук каңалас луга, намылуга, онна Усмая лугар кайсылар бүт от заготовкадан бүтөттүлөр. Онна пландарын таңдан баттылар. Onu da hanama bir ne brigad var bu bilgin ve lehicalar kendiler. Nu bilgin bulanı bir hansette kahes türlü lehicalar. O sayının 4-4 tehinçe tonlarını ama bir ne brigad var bölümde etler. Bir sanatın takı bir hans 100 tehinçe tonla otu. Yemin ama bir ne brigadına teyitçe hedder göt tohta eti geçir. Bir hekı bulanı bilgin salgana torar toqa toraqta kulturalar komiye hacabıt. Ağız tehinçe 500 gektar arı komiydu bit. Onunla Bilgin amma çorapçı onna usaldan uluslararası tümük tätler onna alar bilgin de ana burda turan komiye hajallar kortopuy kahestalarga onna ketak kahestalarga terehna kahestalarga onna ketak kahestalarga tümük tände olata altta tehinç altta yüz gektar komiydular onna bulamadın paka tohum bes bırakın toların arabı tohumdan maran kahestalar bilgin ağan hajallar Ачана сүз бирәнгә таксак бүтән алар бит котып иге. Уны таңнан огыра да хан комидылар кайстылар бит. Тыгынча 200 гектарга комур түмектән дә. Онна ул хәтта тыгынча тоннаны комидылар, оны теплисе огыра да хан китте колбатыга хүбе бес тыгынча тонна булды. Олар да агыган сәтте бер хәл. Әһеге республикага сөйһе халыгын белемнәһен туһнан брифинг хеттеге. Салгы саха сыра информационны бери бастан сүрүн сонунтан кылгастык билсең. Украинага анал операция кылжыбыт олаттар. Реабилитационны кеңе дробияларын багар көтөрлөр. Сөбүлүр жарыктарын доход аксар эгеа кубулуп бүтчөн республикага аяга суох манна субсидия көмөтө төхүй болар. Уяатчыларга анал бремени туттар исери тома учурталар сиестерин көрсө ыдылына. Сакасергер усолларын сабуллар болжоо билинне 6-16 сүрбехис күннергер жукуска элдер бестех тухайтынын сыры токтууга бүлөрүскө 6-15 алдан эбега меңе алдан кескел хайс хатынан 14-16 чыгыла деки судналар айынра хачактыны муз калыңар дери паромнар ырахан баржы көмөтүнөн айынныктыра оттон жатай төхтүр тухайтынын куруу ледокол арылах дейектира күн жыл тургуттан көрөн болжок улар янсеп Социальный холталах продуктаны еку топтор тарилде Арктикага аан бастыгытын котугум ора солунан тирерді. Хетті 130 тонна аз манесерге тутту материалы алдыра халыма Черскайгер ыстыка 10-12 теплоходынан Астрахантын дерлінне. Ахы юлі Краснодарский край Астраханска обалы соңырын тахарачыларыттан бұха тыгластылар онна бұлуң усуяна алдыра орта юеха халымаларлық тоқтырын қачиыгы тексерлінне. Итегер бурдук, сахар, круппа, мохорон, масарыта, кенсербелер, утахтар, жаблыкка, эреппе, лук, картопуй бар. Эки топтор хотугу мора солунан бубаста кетирер дейт, оңорун тахарачыларгытта быха договор сурусан арктикалык тоокторгор чыпчыки ыналага үөлүтирердер сыллаакпыт. Тексерий схемада төхөдө гарахана нихен социальный холталаах ахы үөлүтии тахы кемее сыллата улаатар ген тирилти алаячыта Николай Алексеев этте. Ухуклин федеральный округка мобилизацияламыттарга байес 400 комплегин тексерділер. Манна тус аптечка, пенка, коврик, удуер мүхәтчүк, олбо хонтон датын тухалах мал сал керер. Манна таханан улустарттан тәрилтәлерттен неме гуманитарны тахас келе турар. Бастайны бірісті бетерістіваға бізді қомурға хапсы бұттыр іспехектерін сыныен бір векелілер. Санаттаққа байыны ерді білгі сөпті бөспет 300 керінге кейді дүдөрді нөвді. Илдархан Лохтоқ байыны халайыны органдарға ретенлік бұғы қатыламатын тұғығар, байыны комиссариаттыры кытта үлені күйірдерге сұрдықтабыда. Антон госуслуги порталгар быстах мобилизация атак капсывыт кехилери үңсөргө анал сибас формата бар болла. Үңсүнү түһөрөргө бот максимум өтүнөн тохана кохабидинеха жалоба деген тылкөрдүгүт онна призы в рамках частичной мобилизации графатын талагат. Үңсүнү быста комурга түбөспит кихи бейде бетер кидей мактар бирехтерин сөп порталга мантаганан бага түнөн анал байыны операция акыттарга сайбылынын эмие бирех кохап болла.
Украинага анал операцияга хаджыбыту олаттар республикадагы реабилитациялар кеңе дорубияларын багар көтөлдөр. Отойттан сагалан 11 киһи эмтенне ол эгер баһран контузиялан келбиттер баалар үксүлөрө нербелере уюлгалары кебирабиттен чөлүгөр түһөрөр кеңе этелдер. Ол эне раз өттөттөн көмөн эмт көрүнөмтиллер массажтыллар, тренажердерге жарыктыллар, таблетка, укол системанын тымырга эмкуталлар өнтөнгө каянда уюлга үрөктөгө сәргер. Ана хулуспага хаджыбыттар кеңе 12 күн эбетер 2 недели хаталлар. Дамбастан кирилер ухан ыгырахан состояниялах кирилер в основном через черепно-мозговой травмалахтар, контузиялахтар. Браз диагностарын көрен, он состояниеларын көрен, процедуралары аныр. Питание четырехразовый. Ишугай, олар бу ранение контузия ганиттан бе, восстановизген работы, не ашуяк, олар республикага, мандыга дарибиттері. Говорит, манды, кто-то бей. Она говорила, что манды возможности не было, вот таких возможностей. Бьем, когда гнинан восстановительный процесс кейх абарыхтах, еще гэвит. Жодын жарыктыр төхү күхүнүн бээ жалатын арнарга субсидия көмөтө буолар, ол эбетер тустах кеңе учоку турбут кихе аннал камыхыяга бизнес бирайыгын көмүскүрө урбаннет быхытынан регистрацияланыра эрденер. Александр Новиков 2-нче 10 сыллакка улустагы жарыкта болуп кийнигер бизнес план көмүскен бей жылатын сагалабыт. Көмө карчытыгар принтер атылаган картыска бешеттеринен жарыктанмыт. Билеген номну алты лөхөттө жогос терилтени салайыр. Бахандардан сагалана объемный буквалар оңор болот, сувенирдер оңор болот, лазерный станокка быстыран фанераттан эме сувенир оңор болот. Катчы бир биттергер 10 сылдан сагалатам. Ол эмне я бы хотел тоже бар хаглам да хвата улан, бям жалам да куд. То бастам барбалан кур бидим, нахин каракаралан тон кирен испита. Ану главное бли хайх Канада бухла. Ол онор буд жалан до конца тупсарын хайх Канада чо ана бета барын хайрын сагал салгана. Тора ки олактага Иван Кузьмин сүрбетче сыл тутунан жарактан бит. Оларын ол быстак кемне хүлө болан элбеге олак эдер ки үпке карчыга ыктарара бар сол. Бейте уханырай геға сыстағыз болан бұйылғытта мастерскай тұттан қоннақтақтық ұлстарға тұрымыд. Оты бұл сенттің заңыз дегенімен көмі көрден меға қатшы көрін көміскен беділер. Араханай тұқ үстіменлер ғылымын, оны ханғылан әріп, мастер көпін тұтыға жабын, және материалын ғылым, атлаға жабын бұл. Мен манаттан тирақтарын мен уханан керен барантын жомын идеер, Улустағы жарықта болу кенеген үлеті соғынан ұчоққа тұрар 16 кейі, бұйыл манны көмені туғанан бәй жылатын сағалырғар өйебіл ұлла. Өңінің ұруғаты ұғанна бүттендер ұлалылар, қому соқсы бүттен ұлалылар, истене бүттен ұлалылар, оны тағынан жонлар бұын еленіңіға келеп астағаны ұлалылар, байығаға бұдық кенеген ұланлар ұлалылар. Чақшыта да тыз сергер бәй жылатын тәрінерге үлеместетін тағарарға кәкке ұстықтар балылар. Оларын маннық тосқыл көмөтінен бастығы қардылары оңыр бұд, сөбілер жарықтарын доқуы тақсарай гау құбылып бұд жон ағаяға соқтар. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Таатта. Педагогическая общественность бүгін СССР народный учиталыгар Михаил Алексеевка намыт памыты некі себекке жүрбет нұрда. Учиталылар едалях брахниктарын көрсі ұтылып тірәхінге бір бұтасты челенлері бітірен педагогтар едір хуячылар осколог оларға тұтынылар. Сандар Булаха Республика дүнен педагогическая декада ұтылы тұрар, декада сүрін тірәхінен үбілөйдіақ датыларға намыт учиталылар оны педагогическая общественность 14-дү сиеха болар. Республика вот кент тур учитала Михаил Андреевич Алексеев памятник аркелен тробит беги готов Советский Союз народный учитала а то албит өтө мәне кибет кине үлете кине холобра беге хачталарга хурук холобур болар сиес кемигер бастыка жахал бит болар бүгүн аттан алар беге 14 сиес битин сагалыбыт сүрдө халбаха интерехне программалар мероприятиялар баллар. Келер сыл юрақта әхінтегер педагог, онан наставник сыла болуға. Онын оғы ячылар әрдебілімненелер олығығыр сүйісті үтігінші біреме тұпыт сүйіз бастың ұчуталаме. Анал біремен тұттары сері тома ұчуталар сиестерін көрсі ғытылына. Екатерина Мосова салғыр. Между ними это особая часть речи, которая выражает различные
Веринетчи үрдүк үктелге тақсырын тоғыгар уяччы ис сүраттен кығалын, анығы арас неманы қото тұттыр. Же оны өсті кенгетір тұттан республикаға сүйіс бастың уяччыны талан, кенерге сүйісті тұғынша аныр тұғынан өсі олыңы ұйға білі бітем. Же ол көріге үшталар әріп ол баққам, әбей верақтәңе уанна атын салаларға, оғаны үтчаты күтті алтығар педагог верақтәңтер күтталлара туырайдан матаға. Bu konkursattan uçtalı insanlar var. Össü inlikige biyetin tahımın ürdetleri ger, stiyle ahtık üleleri ger, onunla kendi ületin sığına lahın bolar, onun hürde üçüge konkursu yahandı bun, kasbidi uçtalga. Bu konkursu tan übülen bir hakateriyen ıhtar aksiyonerine obşisi Rosnipti gaz, bir inlikige oğulur saydıların fonda da emek oğulayçı bıhtan bolar, onun bir bu fondunu übün olan bıt, kasbidi uçtalga kirdik Сүймердәйін ата сүймердәйін ұстық. Оны 15 кейлі қамығыям арас өріттерінен көрін бұғарды. 5 сылтан ағаяғы суық опыттақ, білейіні еңіреген ойтшы суалақ, бошырдақ, өрінәтшілері науға қардылыр, олимпиадаға бастыр, спортқы қайыр ұшталар, ұхуятшылар, чорбойдылар. Бейгі үлебітін үрдіктік сен ала бұттырам. Үйрілі ауанна әппетінестеяқ. Итінің әтәлілер күйінін күнаттамыд үшталылар. Мария Габышова Жүкускайдағы националі гимназияға күрі кластыры үйретер. Бір еме кені үйретін тағымын үрдетергер туғалабыдың ағын бүтін жекерген олығыр жағар үтуенін жайбыт. Үлебіт түмігін бартын қомыян тегіктен документтің бәрбетпет, оннотон іспеке келбетпенен олық Ulkan konkursu asıpın, turgutuğuna ahamın, benim oldu sürdüm. Bu yıl gıcıl meyha oldu sürdüğe, sultalağ yıl bolla, okurduk. Oğulur bar, diyeler bar, onotton benim kıra uhayba bar, gaz kiyditiler, duhanma. Uyaçını ayımlılağ ulağa köyleyin, kini tuz olğu barğaran eğriger tirek bulu. Anal bir yemeye itinlik sultalağ bollam. Оны үшудал күнін көрсі, мақтанан тұран тұттар бұттыра, өріңі үкі бүк үрдетті. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чекускай. Бұл күн сақасырегер салғын температурата норматтан үрдік болары сабағаланар. Россиядағы гидрометеохолоспа сайттығар жоғастағы 6 айға күн жыл барылан тұрғын тахардылар. Синоптиктер данныйдарынан 6 айға сәтеннеге республика бар мұннығар температура норматтан үрдік болуға. Ақсыннега, Хотугулу илін өттігер ұрқуғылардағар сылас күн жыл тұрары сабағаланар. Отон Хотугулу арға регионға 90 айға салғын температурата норматтан үрдіоға. Арай олыннега онна кулын тұтарайға ұртық өттен олар ехуық болу. Мучастағы соның мүтетінде көрсе қадері.